Kain ka na? Ring? Wag na nung kumain. Mahaba. Titingnan natin para maganda. Ta. Ta. Nabibili. Nabibili. Ah, Putulan na lang. whisper. Whisper. Yun nga. Dalawa. Bakit? Ha? Kain ka na? Kain ka na naman? Kain ka na naman? Kasi malaki yung ano. Ha? Ay, kain ka na naman. Ano ba yan? Wala nang katapos-tapos yung kain mo. Ha? Kain na naman siya, no? Kuring. Kain na naman yan. May gusto ba ka na, ah? Dapat. Gusto ba ka yan, ah? Hi. Hi. Ay, no. Hi. Hi. Oo nga. Hi. Hi. Ano? Charmy? Hi. Oh, namalo. Hi. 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 Kano isa nito ma? 9? 6 yan. Hi. Hi, Karing. Hi.